Vim li cas Vajtswv thiaj li ua hauj lwm ntawm kev txiav txim nyob rau tiam kawg? Niaj hnub tam sim no, kav muab sib ceg mus thoob qab ntuj, thiab tej kev puas tsuaj muaj loj tuaj lawm. Peb tau pom muaj av qeeg, kev tshaib nqhis thiab kev ua tsov ua rog, thiab cov neeg ntseeg puav leej tos ntsoov kom tus Cawm Seej, tus Tswv Yexus los, thiab coj lawv nce mus saum ntuj ntsib tus Tswv, thiab khiav dlim tej kev puas tsuaj no. Tab sis tom qab uas tos los ntev heev lawm, lawv tseem tsis tau pom tus Cawm Seej, Tswv Yexus nqis los tso saum ib tauv huab li, thiab tsis tau muaj ib tug twg uas yuav tau nce mus rau saum ntuj mus ntsib tus Tswv li. Tau ua rau tag kev cia siab kawg nkaus, nws ua rau tib neeg ceeb tias dlua ntawd qhov kev txais tos tus Tswv Yexus lawm. Lawv tseem pom qhov xob laim sab hnub tuaj tau ua tim khawv zaum tas zaum thiab rau tus Tswv qhov kev rov los raws li Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus nthuav tawm qhov tseeb thiab ua hauj lwm ntawm kev txiav txim. Qhov lus tim khawv no yog ib qho uas ua rau tib neeg xav paub heev. Txawm li cas los xij, vim tsoom fwv koom tsav Suav tej kev quab yuam thiab kev tshuab tshem thiab lus thuam phem los ntawm cov neeg tawm tsam Khetos nyob rau txoj kev ntseeg sab yeeb yeeb, tib neeg thiaj li tso tseg qhov xwm txheej ntawm kev tshuaj xyuas txoj hau kev tseeb lawm. Xav tsis txog tias sij hawm luv li ob peb lub xyoos xwb, Neeg Leej Tub tus uas raug saib tsis taus tshaj plaws tau nthuav tawm qhov tseeb ntau heev lawm. Tib neeg coob zuj zus cov uas hnov tau Vajtswv lub suab, txhua leej puav leej ua raws li Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus khov kho lawm. Qhov no tsis yog ua rau txoj kev ntseeg sab yeeb ceeb dleeg dlawg xwb, tseem dleeg thoob plaws hauv qab ntuj khwb thiab. Txoj lus tshwm hauv lub cev nqaij daim tawv uas ci ntsa iab xwb, xws li lub teeb ci tseeb los ntawm sab hnub tuaj mus rau sab hnub poob, tau ci ntsa iab mus thoob ntiaj teb, thiab cov neeg uas nyiam qhov tseeb thiab los tsawv Vajtswv qhov tshwm sim los nrog qhov kaj, hnov Vajtswv lub suab thiab koom tus me nyuam yaj lub rooj noj rooj haus. Tej yam tseeb no tau ua rau txhua tus ceeb tag li. Tus neeg no yog hom neeg twg? Nws los qhov twg los? Ua cas nws yuav ua tau tej yam muaj hwj chim ua luaj li? Coob tug tib neeg tau nug tias, qhov xob laim sab hnub tuaj puas yog Vajtswv txoj hauj lwm tiag tiag? Puas yog? Puas yuav yog tias Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yog tus Tswv tsim lub suab hais lus rau tib neeg? Tab sis lawv xav tias thaum tus Tswv rov qab los, yam ua ntej tshaj plaws uas nws yuav ua yog coj cov ntseeg mus ntsib nws saum ntuj. Nws yuav tsis muaj hnub cia nws cov ntseeg poob mus rau hauv tej kev puas tsuaj li, thiab hais lus ua tes hauj lwm ntawm kev txiav txim uas yuav tsis tuaj yeem tshwm sim tau. Niaj hnub tam sim no tib neeg coob leej tab tom saib tej yeeb yaj kiab, mloog nkauj qhuas Vajtswv, thiab tej yeeb yaj dluab ntawm lus tim khawv ntawm pawg ntseeg ntawm Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws yog kev nyem Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus cov lus. Muaj ntsiab lus zoo heev li, thiab lub neej nyob rau Kana yog ib qho kev paub kev pom uas zoo kawg nkaus li. Qhov tseeb no quab yuam kom tib neeg los lees paub tias tsuas yog txoj hauj lwm ntawm Vaj Ntsujplig thiaj li yuav tuaj yeem ua tiav qhov no xwb. Yog hais tias tsis muaj Vajtswv qhov kev tshwm sim thiab txoj hauj lwm lawm, ces yeej tsis muaj leej twg yuav ua tiav tej yam loj tshaj zoo li no li. Qhov no ua rau cov ntseeg tus Tswv coob leej xav tias, vim li cas Vajtswv thiaj li ua hauj lwm ntawm kev txiav txim rau hauv tim khawv? Peb tsuas zam txim los ntawm peb tej kev txhaum, thiab Vajtswv tau coj ncaj ncees rau peb. Yog vim li ntawd, peb puas yuav tsum tau ntsib tau pom Vajtswv txoj kev txiav txim thiab kev rau txim? Vajtswv kev txiav txim nyob rau tiam kawg yuav tsum tsom ntsoov rau cov tsis ntseeg. Yog li ntawd, vim li cas kev txiav txim ho pib ntawm Vajtswv lub tsev? Muaj dab tsi tab tom tshwm sim rau ntawm no? Qhov xwm txheej no yuav yog qhov peb sib tham nyob rau ntawm peb qhov kev sib qhia hnub no. Tab sis ua ntej peb yuav pib peb qhov kev sib qhia, peb yuav tau xub nkag siab kom meej tias Vajtswv qhov nqis los yug ua neeg, ua neeg leej tub nyob rau tiam kawg yog los ua hauj lwm ntawm kev txiav txim. Yog tej yam uas Vajtswv tau npaj tseg los ntev lawm. Txawm hais tias muaj tib neeg tej kev xav phem lossis lwm yam kev cuam tshuam los xij, Vajtswv txoj kev txiav txim nyob rau tiam kawg yuav tsis tuaj yeem hloov tau vim tib neeg txoj kev xav, thiab tsis muaj ib lub teb chaws lossis ib lub zog twg tuaj yeem raug chim ntse tau. Yog li ntawd, tib neeg qee tus yuav nug tias, puas muaj hauv paus Vaj Lug Kub rau Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim? Qhov tseeb mas yeej muaj hauv paus Vaj Lug Kub thiab nws yeej muaj zog. Yam tsawg kawg mas muaj li 200 qhov uas pov thawj txog ntawm kev txiav txim. Thoob plaws hauv Vaj Lug Kub thiab tus Tswv Yexus nws tus kheej cov lus faj lem, nws rov qab los rau tiam kawg, yug los ua neeg leej tub, los nthuav tawm qhov tseeb thiab los ua hauj lwm ntawm kev txiav txim. Tam sim no los saib ob peb nqe lus faj lem ntawm tus Tswv Yexus. Thiab yog tias ib tug neeg hnov kuv tej lus thiab tsis ntseeg, kuv tsis txiav txim rau nws, rau qhov kuv tsis yog los txiav txim rau lub ntiaj teb, tab sis los cawm lub ntiaj teb. Tus uas tsis lees kuv thiab tsis txais yuav tej lus, muaj ib tug txiav txim rau nws. Txoj lus uas kuv tau hais lawm tib qho no yuav txiav txim rau nws nyob rau hnub kawg. Yauhas tshooj 12 nqe 47 txog 48. Vim Leej Txiv tsis txiav txim rau tib neeg, tab sis tau muab tag nrho qhov kev txiav txim rau Leej Tub lawm, thiab tau muab lub hwj chim rau nws los txiav txim tib si, vim nws yog Neeg Leej Tub. Yog nyob ntawm Yauhas tshooj 5 nqe 22 thiab nqe 27. Kuv tseem muaj ntau yam hais rau nej, tab sis nej tsis tsis tau tej ntawd tam sim no. Txawm li cas los xij, thaum nws tus Ntsuj Plig ntawm qhov tseeb los, nws yuav coj nej mus rau qhov tseeb. Yog nyob Yauhas tshooj 16 nqe 12 mus txog 13. Kuj muaj nyob rau hauv 1 Petus tshooj 4 nqe 17. Rau qhov lub sij hawm tab tom los lawm uas txoj kev txiav txim yuav tsum pib ntawm Vajtswv tsev mus. Tej lus no mas yeej hais tau muaj tseeb heev li lawm tiag. Txoj lus uas kuv tau hais lawm tib qho no yuav txiav txim rau nws nyob rau hnub kawg. Tau muab tag nrho qhov kev txiav txim rau Leej Tub lawm. Txoj kev txiav txim yuav tsum pib ntawm Vajtswv tsev neeg, thiab nws yuav coj nej mus rau qhov tseeb. Qhov no ua rau pom tau tias tus Tswv yuav tshais los ua cev nqaij daim tawv rau hauv tiam kawg, los nthuav tawm qhov tseeb thiab los ua hauj lwm ntawm kev txiav txim pib ntawm Vajtswv lub tsev tuaj. Tsis muaj dab tsi los hloov pauv tau. Tam sim no Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus nthuav tawm qhov tseeb ntau heev thiab ua hauj lwm ntawm kev txiav txim pib ntawm Vajtswv lub tsev, yog ib qho los txiav txim thiab ntxuav cov uas los rau pem hauv ntej ntawm Vajtswv lub zwm txwv kom dlawb huv txhua tus, thiab los coj cov neeg Vajtswv xaiv kom tau to taub txog txhua qhov tseeb, thiab Vajtswv tau tsim ib pawg neeg muaj yeej ua ntej tej kev puas tsuaj lawm. Qhov no ua rau peb pom tias cov lus Faj Lem no raug ua tiav hlo thiab raug txhiv lawm. Yog li yuav muaj qee leej nug tias, peb yog cov ntseeg, yog li ntawd peb tej kev txhaum yuav raug zam lub txim, vim li cas peb ho tseem yuav los lees txais Vajtswv txoj kev txiav txim thiab kev rau txim rau tiam kawg? Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus cov lus nthuav tawm qhov zais taub ntawm qhov tseeb no. Yog li los peb saib txog qhov uas Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus tau hais tseg. Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais tias, ua ntej tib neeg raug txhiv dlim, ntau qhov ntawm Ntxwg Nyoog tej tshuaj lom twb raug muab cog rau hauv lawv lawm thiab. Tom qab ntau txhiab xyoo uas raug Ntxwg Nyoog muab ua qias vuab tsuab lawm, lawv yeej muaj ib tug yeeb yam raug tsim tseg uas tawm tsam Vajtswv lawm. Yog li ntawd, thaum tib neeg raug txhiv dlim lawm, ces nws tsis muaj dab tsi tshaj li qhov kev txhiv dlim uas tib neeg raug yuav rov qab rau ib tug nqi siab heev xwb. Tab sis tus yeeb yam muaj tshuaj lom nyob rau hauv lawv tseem tsis tau raug muab ntshuav tshem pov tseg. Tus tib neeg uas tsis huv yuav tsum tau mus kom dhau ib qho kev hloov ua ntej yuav zoo txaus los ua dlej num rau Vajtswv. Los ntawm tes hauj lwm txiav txim thiab rau txim no, tib neeg yuav los paub tag nrho lub ntsiab tseem ceeb uas phem thiab qias vuab tsuab nyob rau hauv yus tus kheej, thiab lawv yuav muaj peev xwm hloov tag nrho thiab rais los ua tus dawb huv. Tsuas yog txoj kev no xwb mas tib neeg thiaj li yuav zoo txaus rov los rau ntawm xub ntiag ntawm Vajtswv lub zwm txwv, rau tag nrho tej uas tib neeg tau raug txhiv dlim thiab zam txim rau ntawm lawv tej kev txhaum. Ces tsuas muab xam cuag nkaus li Vajtswv tsis nco qab txog tib neeg tej kev ua txhaum lawm, thiab tsis ua rau tib neeg raws li lawv tej kev ua txhaum xwb. Txawm li cas los xij, thaum tib neeg cov uas nyob rau hauv lub cev nqaij daim tawv tsis tau raug tso tawm ntawm txoj kev txhaum, ces lawv tsuas muaj yuav ua kev txhaum ntxiv mus xwb. Nthuav tawm tag nrho lawv tus mauj yam phem qias vuab tsuab, yam tsis muaj chaw kawg li. Qhov no yog lub neej uas tib neeg ua, ib lub vaj voog kiv mus los uas tsis muaj chaw xaus ntawm kev ua txhaum thiab tau txais kev zam txim. Feem coob Ntawm noob neej ces ua txhaum yam ntsuab hnub ces lees txim thaum yuav tsaus ntuj xwb. Txoj kev no txawm hais tias qhov kev theej txhoj tso kev txhaum ces yeej siv tau mus ib txhis rau tib neeg, los nws yuav tsis muaj cuab kav cawm tau tib neeg los ntawm txoj kev txhaum. Tsuas yog ib ntsab ntawm tes hauj lwm ntawm txoj kev cawm dim thiab thiaj li raug ua tiav xwb. Vim tib neeg tseem muaj ib tug moj yam qias vuab tsuab, nws tsis yog ib qho yooj yim rau tib neeg los paub txog lawv tej kev txhaum. Lawv tsis muaj kev paub txog lawv tus kheej tus yeeb yam uas cog taub heev, thiab lawv yuav tsum tos kev txiav txim los ntawm txoj lus mas thiaj li yuav ua tau qhov kom tshwm sim ntawd. Tsuas yog li ntawd xwb mas tib neeg thiaj li maj mam hloov tau txij ntawm no mus lawm tom ntej. Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus cov lus mas meej tseeb tshaj. Qhov tus Tswv Yexus tau ua nyob rau tiam hmoov hlub yog txoj hauj lwm ntawm kev cawm dim lawm. Yog hais tias peb ntseeg tus Tswv, lees paub tej kev txhaum thiab lees txim hloov dlua siab tshiab, peb tej kev txhaum yuav raug zam lub txim rau. Peb yuav tsis raug tso txim thiab raug zam lub txim vim kev ua txhaum txoj cai ntxiv lawm, thiab peb tuaj yeem xyiv fab hlo rau txoj moo hlub muaj nuj nqis ntawm tus Tswv. Tab sis kev zam lub txim vim kev txhaum puas yuav ua rau peb dlawb huv? Kev zam lub txim vim kev txhaum puas txhais tau tias peb tau ua tiav txoj kev mloog Vajtswv lus tiag? Tsis yog, yeej tsis yog li. Peb txhua tus puav leej pom meej tseeb tias cov ntseeg ua txhaum thaum ntsuab hnub ces tom qab ntawd lawv lees lawv lub txim txhaum thaum tsaus ntuj. Peb ua neej nyob nrog lub vauj hluas ntawm tsooj ntxias no. Peb ua neej nyob nrog lub vauj hluas ntawm lub tsooj ntxiab no. Peb tag zog ua txhaum tsis txawj xav, thiab tom qab ntawd peb ho thov tus Tswv tias, kuv raug kev tsim txom heev, vim li cas kuv tsis tuaj yeem khiav dim ntawm tej kev quab yuam ntawm qhov kev txhaum tau li? Peb txhua leej xav kom peb tus kheej dim ntawm tej kev nyuaj hauv ntiaj teb no, txhawm rau tus Tswv lub hom phiaj. Peb ces xav los hlub tus Tswv thiab hlub lwm tus, tab sis yam peb ua mas ua ywj siab nkaus xwb, thiab peb haj tseem tsis tuaj yeem dlaws qhov teeb meem ntawm kev dlag tau li. Yog li ntawd qhov no vim li cas? Vim hais tias tib neeg muaj tus moj yam qhia vuab tsuab thiab tus yeeb yam txhaum, thiab qhov no yog lub hauv paus cag ntawm txoj kev txhaum. Yog hais tias peb tsis dlawb huv lub paus cag ntawm txoj kev txhaum no, txawm hais tias peb tag zog cheem peb tus kheej los xij, peb tseem ua txhaum yam tsis txawj xav. Txawm hais tias muaj qee leej tuaj yeem ua siab dawb paug fij rau tus Tswv, ntsib kev tsim txom, tiv kev nyuaj, thiab them tau tej lus ywm, tab sis nyob puag hauv qhov tob ntawm lawv lub siab, lawv puas tuaj yeem mloog Vajtswv lus tiag tiag? Lawv puas hlub Vajtswv tiag tiag? Tib neeg feem coob tsis tau pom qhov xwm txheej no mej, yuav tau txais tej koob hmoov tau nkag mus rau lub teb chaws saum ntuj ceeb tsheej thiab tau txais tej nqi zog Tib neeg tuaj yeem ua ntau yam zoo ntau, tab sis tej yam tsuas tsis huv nyob hauv tej kev ua zoo no yog dab tsi? Puas yog lawv raug tsuas tsis huv tej kev txhawb siab ua los xwb? Thaum tej kev puas tsuaj los txog ces peb tsis raug coj mus tab sis ho raug pov mus rau hauv tej kev puas tsuaj ntawd. Peb puas yuav ywg rau Vajtswv maj? Peb puas yuav liam thiab haj tseem tsis lees Vajtswv thiab maj? Thaum Vajtswv txoj hauj lwm ua raws tau tib neeg tej kev xav phem lawm, ces peb ua raug thiab qhuas Vajtswv. Tab sis yog hais tias Vajtswv txoj hauj lwm tsis haum raws li peb tej kev xav phem thiab tsis tau raws qhov peb xav tau, peb puas txiav txim Vajtswv thiab tseem rau txim rau Vajtswv thiab? Tus Tswv hais txog cov neeg uas siv nws lub npe qhuab qhia thiab ntiab tej dlab phem tawm mus, cia khiav ntawm kuv mus, nej cov uas ua hauj lwm lim hiam. Yog nyob ntawm Mathais tshooj 7 nqe 23. Cov tib neeg ntawd puas yog cov tsim tej kev xav phem thiab tawm tsam thiab rau txim rau tus Tswv? Yog hais tias tus Tswv Yexus tseem tau los rau hauv tus dluab ntawm yus dlais neeg leej tub thiab los nthuav tawm qhov tseeb hauv pawg ntseeg, yuav muaj cov tib neeg hauv txoj kev ntseeg sab yeeb ceeb ntau npaum li cas yuav tsis lees txais thiab ncaim mus ntawm tus Tswv. Yuav muaj tib neeg pes tsawg leej kam lees txais qhov tseeb uas raug nthuav tawm los ntawm tus Tswv Yexus thiab hais tias nws yog ib tug Vajtswv tiag. Yuav muaj tib neeg pes tsawg leej rau txim rau tus Tswv Yexus zoo li ib tug tib neeg dlua ntawm qhov yog Vajtswv, tsim nyog thim xav rau ntawm tej qhov tseeb no. Cov neeg Falixais ntawm Yudais twb ntseeg Vajtswv los tau ntau tiam neeg lawm, thiab tau ua tej kev theej txhoj rau Vajtswv lawm. Thaum Vajtswv Yehauvas tau yug los ua neeg thiab tsaim los ua tus Tswv Yexus, vim li cas cov neeg Falixais ho tsis paub tias nws yog kev tshwm sim los ntawm Vajtswv Yehauvas mas? Vim li cas lawv ho tau rau txim rau tus Tswv Yexus thaum nws tau nthuav tawm qhov tseeb? Vim li cas tus Tswv Yexus ho raug ntsia rau saum tus ntoo khaub lig? Lub ntsiab tseeb ntawm qhov teeb meem no yog dab tsi? Vim li cas cov neeg Falixais ho tsis tau lees paub Vajtswv li, tab sis twb ntseeg nws los tau ntau tiam neeg lawm? Vim li cas lawv tseem tawm tsam thiab rau txim rau Vajtswv thiab? Peb twb pom ntawm peb tus kheej tias Vajtswv tau los ua cev nqaij dlais tawv, los ua hauj lwm nthuav tawm qhov tseeb tawm ntau heev rau hauv tiam kawg. Yog li ntawd, vim li cas cov tib neeg coob tus hauv txoj kev ntseeg sab yeeb ceeb ho tawm tsam, rau txim lim hiam, thiab tseem thuam Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus thiab? Yog hais tias tus Tswv Yexus tau rov qab los, tseem yuav los rau hauv ib tug dluab ntawm neeg Yudais neeg leej tub, thiab tau nthuav tawm qhov tseeb hauv txoj kev ntseeg sab yeeb ceeb, ntshe nws yuav raug ntiab tawm hauv pawg ntseeg mus, lossis haj tseem raug txiav txim thiab coj mus tua pov tseg pob. Yeej ua tau li ntawd. Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus nthuav tawm qhov tseeb zoo ib yam nkaus li tus Tswv Yexus, thiab nkawd ob leeg puav leej yog neeg leej tub ib yam nkaus. Txoj kev ntseeg sab yeeb ceeb tawm tsam Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus heev kawg li. Lawv puas yuav qhib siab lug ntxiv tso tus Tswv Yexus hauv tus dluab ntawm ib tug neeg leej tub? Vim li cas txoj kev ntseeg sab yeeb ceeb tseem txiav txim cov neeg uas ua raws li Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus zoo li cov neeg, zoo li cov ntseeg ib tug neeg? Dua ntawm Vajtswv ne, yog hais tias lawv yug tib lub sij hawm nrog tus Tswv Yexus, lawv puas yuav txiav txim cov neeg uas ua raws tus Tswv Yexus tias yog cov ntseeg ib tug neeg? Dua ntawm Vajtswv, qhov ntsiab tseeb ntawm qhov teeb meem no yog dab tsi tiag? Qhov no tshwm sim vim tias tib neeg muaj tus yeeb yam phem thiab ua neej nyob raws tus moj yam qias vuab tsuab. Vim li ntawd, qhov uas peb puav leej tawm tsam thiab rau txim rau Vajtswv thiaj li tsis yog qhov txawv kiag li tib neeg coob leej tsis pom qhov no meej tseeb. Lawv xav tias thaum peb tej kev txhaum raug zam lub txim lawm ces Vajtswv yuav tsis pom tias peb txhaum, peb yuav rais los ua neeg dawb huv. Lawv xav tias thaum peb tej kev txhaum raug zam lub txim lawm ces peb tuaj yeem kov yeej Vajtswv tej kev tso cai dhau los ntawm tej kev ua zoo. Tej kev xam pom no mas yuam kev loj heev. Qhov tseeb uas cov neeg Falixais tau tawm tsam thiab rau txim rau tus Tswv Yexus mas yeej ua rau txaus pom meej tseeb lawm tias tib neeg muaj tus yeeb yam phem thiab tus moj yam qias vuab tsuab. Yog li ntawd, txawm hais tias peb ntseeg Vajtswv los tau ntau xyoo lawm los xij, peb yuav nkag siab Vajluskub zoo npaum li cas los xij, lossis peb yug los rau tiam twg los xij, peb txhua tus yeej tseem ntxub qhov tseeb, tawm tsam Vajtswv, rau txim rau Vajtswv, thiab yog Vajtswv cov yeeb ncuab. Yog li vim qhov xwm txheej no nkaus xwb, Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim rau hauv tiam kawg thiaj li tseem ceeb heev li. Vim peb tus yeeb yam phem, tib neeg yuav tsum lees txais Vajtswv qhov kev txiav txim thiab kev rau txim. Yog hais tias tsis muaj qhov kev txiav txim thiab kev rau txim no lawm ces peb yuav qias vuab tsuab npaum li cas, peb yuav ua txhaum thiab tawm tsam Vajtswv tas li. Yuav tsis muaj hnub peb yuav sib raug zoo nrog Vajtswv lossis mloog nws hais li, thiab peb yuav tsis muaj hnub nkag mus tau rau Vajtswv lub teb chaws. Txawm hais tias peb txhua tus paub thiab nkag siab tias Vajtswv tus moj yam mas ncaj ncees, los yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj yeem pom tus yam ntxwv txaus ntshai ntawm peb qhov kev qias vuab tsuab tob ntawm Ntxwg Nyoog, los txog rau theem uas peb tuaj yeem tawm tsam Vajtswv, lossis peb tuaj yeem ntxub Neeg Leej Tub tus uas tuaj yeem nthuav tawm qhov tseeb npaum li cas, uas hais tau tias yog theem uas peb tuaj yeem ntxub qhov tseeb ntag, tib neeg tsis tuaj yeem pom tej no kiag li. Yog li ntawd, peb ib txwm muaj kev xav phem thiab ua xyem xyav ntau tas li rau Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim rau hauv tiam kawg. Txhua tus xav tias kev raug zam lub txim vim peb tej kev txhaum yuav ua rau peb dawb huv. Yog hais tias Vajtswv tsis hais tias peb yog neeg txhaum, ces peb yeej dawb huv. Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev cawm dim mas tiav lawm, thiab nws tsis tas yuav ua txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim mus ntxiv lawm. Thaum Tswv Yexus rov qab los, nws yuav coj peb mus rau lub teb chaws saum ntuj ceeb tsheej. Thiab thaum peb mus txog saum ntuj ceeb tsheej lawm, peb yuav tsum lees mloog Vajtswv lus thiab pe hawm Vajtswv mus tag ib txhis. Tab sis qhov no twb tsis yog qhov uas tsis muaj qab hau li ne. Tib neeg ntseeg Vajtswv nyob hauv lub ntiaj teb thiab lawv xyiv fab hlo rau Vajtswv txoj hmoov hlub, tab sis lawv tseem txiav txim thiab rau txim rau Vajtswv thiab. Es yog li ntawd lawv yuav mloog lus thiab pe hawm Vajtswv nyob rau saum ntuj ceeb tsheej tau li cas? Nws ua tsis tau li. Vajtswv cov lus hais tias, yog tsis muaj kev dlawb huv ces tsis muaj tib neeg yuav pom tus Tswv li. Nyob ntawm Henplais tshooj 12 nqe 14 ntag. Kab ntawv no mas yog qhov tseeb, yog ntuj ceeb tsheej txoj cai. Tam sim no peb yuav tsum nkag siab tias vim li cas Vajtswv thiaj li ua txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim rau hauv tiam kawg. Vajtswv tau los cawm tib neeg tiav hlo, los hloov pauv thiab ntxuav peb tej moj yam qias vuab tsuab kom dlawb huv, lossis coj peb kom khiav kom dlim plaws ntawm peb txoj kev txhaum thiab ntxwg nyoog lub zog. Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus tau nthuav tawm txhua qhov tseeb tsheem tsuam kom cawm thiab ntxuav tib neeg kom dlawb huv, thiab tab tom ua txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim pib rau ntawm Vajtswv lub tsev. Cov neeg Vajtswv xaiv coob leej tau ntsib tau pom Vajtswv txoj kev txiav txim thiab kev ntxuav kom dlawb huv lawm, ces tam sim no thiaj li qhuas Vajtswv tej kev ncaj ncees thiab kev dlawb huv los puag hauv lub siab los. Lawv tau pom lawm tias tib neeg raug ntxwg nyoog ua qias vuab tsuab tob npaum li cas, tsaws ntsais li tej kev txhaum lawv tau ua thiab tej lawv tawm tsam Vajtswv zoo li cas. Lawv to taub txog lawv tus kheej tiag lawm. Lawv tau to taub txog lawv tus kheej tiag lawm, tau pom lawv tej kev qias vuab tsuab phem qias neeg lawm, thiab lawv xav tias yog hais tias lawv tsis ntsib tsis pom Vajtswv txoj kev txiav txim, tab sis ua neej nyob nrog lawv tej moj yam qias vuab tsuab, ces lawv tab tom tawm tsam Vajtswv, ntxeev siab rau Vajtswv, thiab ua neej nyob xws li cov dlab phem ntag. Lawv yuav raug xa mus tso dlab tuag teb thiab raug Vajtswv rau txim, thiab tsis tsim nyog ua neej rau ntawm Vajtswv xub ntiag li. Yog li ntawd, lawv hnov tu siab taub thiab ntxub lawv tus kheej kawg, ces thiaj li lees txim hloov dlua siab tshiab thiab hloov pauv tiav hlo lawm tiag tiag. Tsuas yog thaum peb ntsib thiab pom Vajtswv txoj kev txiav txim thiab kev rau txim xwb, peb thiaj li paub tias Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim mas yog nws kev cawm dim loj tshaj thiab kev hlub loj tshaj rau tib neeg. Tib neeg coob leej tsis nkag siab txog lub ntsiab lus ntawm Vajtswv txoj hauj lwm ntawm tiam kev txiav txim nyob rau tiam kawg thiab xav tias tom qab tus Tswv Yexus tau ua tiav txoj hauj lwm ntawm kev txhiv dlim lawm, ces tib neeg thiaj li yuav raug cawm tiav hlo thiab Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev cawm tib neeg thiaj li mas raug ua tiav hlo. Tab sis nws yog ib qho yuam kev loj heev. Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus cov lus mas maj meej tseeb tshaj plaws. Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus hais tias, txawm hais tias Yexus yeej tau ua hauj lwm ntau heev nrog tib neeg lawm, los nws tsuas yog ua tiav qhov kev txhiv tag nrho noob neej thiab rais mus ua qhov kev theej txhoj rau tib neeg tej kev txhaum xwb. Nws tsis tau muab tag nrho tib neeg tus moj yam qias vuab tsuab tshem pov tseg, yuav cawm tib neeg tawm tag nrho ntawm ntxwg nyoog txoj kev haub ntxias mas tsis yog Yexus yuav tsum rais mus ua ib qho kev theej txhoj thiab tsim tag nrho tib neeg tej kev txhaum nkag xwb nkaus xwb. Tab sis Vajtswv yuav tsum tau ua tes hauj lwm loj tshaj los tshem kom tag nrho tib neeg tus moj yam qias ua tsuav pov tseg. Thiab yog li ntawd, tam sim no tib neeg twb tsaug zam txim rau lawv tej kev txhaum lawm. Vajtswv tau rov los rau lub cev nqaij daim tawv los coj tib neeg mus rau tiam tshiab, thiab tau pib tes hauj lwm ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim. Tes hauj lwm no tau coj tib neeg mus rau ib qhov chaw siab dluav lawm. Tag nrho cov uas zwm rau nws txoj kev tswj hwm yuav tau txais qhov tseeb uas siab tshaj thiab tau txais koob hmoov ntau tshaj. Lawv yuav tau nyob rau hauv tus dluab ci pom kev tiag tiag, thiab lawv yuav tau qhov tseeb, txoj kev thiab txoj sia. Khetos ntawm tiam kawg siv ntau yam kev tseeb los qhia tib neeg, los qhia tshwm tib neeg qhov tseem ntsiab, thiab phua tawm tib neeg cov lus thiab lawv tes dlej num. Cov lus no suav ntsog ntau txoj kev tseeb, xws li tib neeg lub luag dlej num. Tib neeg yuav tsum mloog Vajtswv lus li cas? Tib neeg yuav tsum npuab siab rau Vajtswv li cas? Tib neeg yuav tsum ua neej nyob li cas ntawm txoj kev ua neeg nyob? Nrog rau txoj kev txawj ntse thiab txoj kev xav ntawm Vajtswv, thiab lwm yam ntxiv. Cov lus no puav leej raug qhia ncaj qha rau qhov tseem ntsiab ntawm tib neeg thiab nws tus yam ntxwv lwj liam. Tshwj xeeb cov lus uas nthuav tawm txog qhov no, tib neeg tsis lees yuav Vajtswv li cas raug hais tawm rau qhov uas tib neeg yog kev tsim tawm los ntawm Ntxwg Nyoog, thiab yog tus yeeb ncuab lub zog ntawm tawm tsam Vajtswv. Thaum uas nws txoj dlej num ntawm txoj kev txiav txim tsis yog Vajtswv cia li tshaj tawm meej meej txog tib neeg tus yam ntxwv yam yooj yim ua ob peb lo lus hais xwb, tiam sis nws nthuav tawm hais dlaws nraug thiab cob qhia rau ncua sij hawm ntev loo. Tag nrho cov hau kev nthuav tawm, kev hais dlaws thiab kev cob qhia uas sib txawv no tsis tuaj yeem muab tau tib neeg cov lus hais los hloov tau. Tab sis nrog qhov tseeb ntawm qhov uas tib neeg tsis muaj, tsis yog cov hau kev zoo li cov no xwb thiaj tuaj yeem raug hu tias yog txoj kev txiav txim. Tsuas yog los ntawm txoj kev txiav txim li yam no xwb thiaj li tuaj yeem ua kom tib neeg yeem swb thiab ntseeg Vajtswv tag nrho, thiab ntau tshaj ntawd kom tau txais qhov kev paub tseeb ntawm Vajtswv. Qhov uas txoj dlej num ntawm txoj kev txiav txim coj los qhia yog kom tib neeg nkag siab txog qhov tseeb ntawm Vajtswv thiab qhov tseeb txog nws tus kheej txoj kev tawm tsam. Tes dlej num ntawm txoj kev txiav txim ua rau tib neeg muaj kev nkag siab ntau txog Vajtswv lub siab nyiam, lub hom phiaj ntawm Vajtswv tes dlej num, thiab ntawm tej yam kev zais uas nws tsis tuaj yeem to taub. Nws kuj cia kom tib neeg xav pom thiab paub txog nws lub ntsiab tseeb uas qias vuab tsuab, thiab lub hauv paus ntawm nws txoj kev qias vuab tsuab, nrog rau kom tshawb pom txog tib neeg lub siab phem qias thiab. Cov txiaj ntsig no tau txais los ntawm tes dlej num ntawm txoj kev txiav txim. Rau qhov lub ntsiab tseem ceeb ntawm tes dlej num no tseeb tiag yeej yog txoj dlej num qhib tawm qhov tseeb, txoj hau kev, thiab txoj sia ntawm Vajtswv rau txhua tus neeg uas muaj kev ntseeg rau hauv nws. Qhov dlej num no yog tes dlej num ntawm txoj kev txiav txim uas los ntawm Vajtswv los. Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim nyob rau hauv tiam kawg tau los xaus rau tiam hmoov hlub lawm. Tib txig nrog lub sij hawm ntawd, nws tau pib tiam lub nce vaj ib kis ntawm kev txiav txim nyob rau tiam kawg yog los tsawm thiab ntxuav tib neeg kom dlawb huv tiav hlo, kom peb dlim plaws ntawm txoj kev txhaum thiab ntxwg nyoog lub zog loj, ces peb thiaj li raug Vajtswv txais tiav hlo. Lwm kis ces yog los qhia tshwm txhua hom tib neeg thiab los cais lawv kom mus raws li lawv hom neeg, los rhuav tshem txhua lub zog quab yuam ntawm kev phem uas tawm tsam Vajtswv, thiab ua kom qhov tsaus ntuj thiab tiam kev phem qub no tag mus. Qhov no yog qhov tseeb tseeb ntawm Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim nyob rau tiam kawg, los nyeem lwm kab ntawv los ntawm Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus Txiv, nyob rau hauv nws tes hauj lwm zaum kawg ntawm kev xaus rau ib tiam. Vajtswv tus moj yam ces yog tus ntawm txoj kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim, nyob rau qhov uas nws nthuav tawm tag nrho tej uas tsis ncaj ncees, es thiaj li txiav txim rau txhua tus neeg rau sawv dlawg pom, thiab tsim kho kom cov uas hlub nws yam uas siab dlawb paug ntawm kom zoo tiav log. Tsuas yog ib tug moj yam zoo li no xwb thiaj li coj tau ib tiam los rau qhov xaus. Tiam kawg twb los txog lawm, txhua yam nyob rau hauv qhov kev tsim tawm ces yuav raug muab sib cais raws li lawv hom, thiab faib mus rau ntau pab raws li lawv tus yeeb yam. Qhov no yog lub sij hawm uas Vajtswv nthuav tawm qhov kawg ntawm tib neeg thiab lawv txoj hau kev kawg. Yog tib neeg tsis tau raug kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim, ces yuav tsis muaj kev qhia tshwm lawv tej kev tsis mloog lus thiab kev tsis ncaj ncees. Tsuas yog los ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim xwb mas qhov kawg ntawm ntawd tag nrho tej uas raug tsim tawm los thiaj li yuav raug nthuav tawm tau. Tib neeg tsuas qhia qhov tseeb ntawm lawv tus kheej thaum uas raug qhuab ntuas thiab txiav txim rau xwb. Cov phem yuav raug tso nrog cov phem, cov zoo nrog cov zoo, thiab tag nrho tib neeg yuav raug cais tawm mus raws li lawv hom los ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim. Qhov kawg ntawm txhua yam uas raug tsim los tau los yuav raug nthuav tawm, ces kom cov phem thiaj li raug tso txim rau thiab cov zoo thiaj li tau txais phaj tshab, thiab tag nrho txhua tus neeg yuav yog pej xeem rau Vajtswv txoj kev tswj hwm. Tag nrho tes hauj lwm no mas yuav tsum ua tiav los ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim uas ncaj ncees. Vim tib neeg tej kev qias vuab tsuab tau nce mus txog qhov siab tshaj plaws lawm, thiab lawv qhov kev tsis mloog lus tau dlhau mus rau qhov phem tshaj plaws lawm. Tsuas yog Vajtswv tus moj yam ncaj ncees xwb, qhov uas feem ntau yog qhov kev sib sau ua ke ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim, thiab raug muab nthuav tawm nyob rau tiam kawg, thiaj li hloov tau tag nrho thiab ua tau kom tib neeg muaj txhua yam. Tsuas yog tus moj yam no xwb thiaj li muaj cuab kav qhia tshwm tej kev phem thiab yog li ntawd rau txim hnyav rau tag nrho cov tsis ncaj ncees. Nyob rau thaum tiam kawg, tsuas yog kev txiav txim kom ncaj ncees xwb thiaj li yuav cais tau tib neeg raws li lawv hom, thiab coj tau tib neeg mus rau ib qho chaw tshiab. Nyob rau txoj kev no, tag nrho ib tiam thiaj li yuav muab coj los rau qhov chaw xaus tau los ntawm Vajtswv. tus moj yam ncaj ncees ntawm kev txiav txim thiab kev qhuab ntuas. Nyob rau tiam kawg Vajtswv ua txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim nrog txoj kev tseeb uas nthuav tawm txhua hom tib neeg tej cwj pwm tso qhov tseeb thiab tso Vajtswv. Cov uas nyiam qhov tseeb thiab caum kev hlub rau Vajtswv yog tej hom phiaj ntawm Vajtswv txoj kev txiav txim thiab kev ua kom zoo tiav log. Lawv hnov Vajtswv lub suab rov qab los rau nws lub zwm txwv, noj thiab haus Vajtswv cov lus, ntsib thiab pom Vajtswv txoj kev txiav txim, kev sim, tej kev sim siab thiab kev tsim kho kom zoo. Mas thaum kawg thiaj li dlim plawg ntawm txoj sawb hlaub khi thiab kev tswj hwm ntawm txoj kev txhaum, hloov pauv tau lawv tej moj yam qias vuab tsuab, thiab tom qab ntawd lawv thiaj li raug Vajtswv ua kom zoo tiav laug thiab tsa los ua cov neeg muaj yeej, uas hais tau tias yog thawj phaum tawg paj txi txiv. Tab sis cov neeg uas tawm tsam Vajtswv yog tej hom phiaj ntawm Vajtswv txoj kev tso tseg thiab kev tshem tawm. Lawv tuav rawv tuag nti cov ntawv sau cia hauv Vajluskub, thiab tsuas yog tos tus Tswv los rau saum cov tauv huab ho vwm ntsuav tawm tsam Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Yog li ntawd lawv thiaj li plam lawv lub hwj tsam raug qaws lawm, thiab yuav poob mus rau hauv txoj kev piam sij loj quaj nyiav. Muaj lwm cov uas tsuas nrhiav tej koob hmoov xwb thiab lees txais Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yam tsis tshua txaus siab, tsuas kom zam tau tej kev puas tsuaj xwb. Lawv ntseeg txoj lus nkaus xwb thiab lawv tus yeeb yam mas ntxub qhov tseeb. Lawv ntseeg Vajtswv tab sis tsis muaj hnub yuav xyaum ua qhov tseeb li, tsis lees txais lossis ua raws li Vajtswv txoj kev txiav txim thiab kev rau txim, ces tsis muaj hnub yuav hloov tau lawv tus moj yam qias vuab tsuab. Cov tib neeg uas tsis yog cov ntseeg thiab cov neeg phem uas zais ntshis nkag mus rau hauv Vajtswv tsev, ces txhua tus puav leej yuav raug qhia tshwm thiab raug tshem tawm. Qhov no ua rau pom tau tias txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim nyob rau tiam kawg twb nthuav tawm txhua hom neeg tag lawm. Cov nkauj xwb ntse thiab cov ruam, cov uas nyiam qhov tseeb thiab cov uas tsis nyiam, cov nplej thiab cov txhauv, cov tshis thiab tus yaj, txhua tus puav leej raug faib nyias ua nyias pab pawg lawm. Vajtswv muab nqi zog rau tus neeg coj zoo ho rau txim rau tus phem. Txhua tus yuav tau txais raws li yam nws ua. Qhov no qhia tawm Vajtswv tus moj yam ncaj ncees puv npo, thiab qhia tshwm puv npo. Tus uas tsis ncaj, cia nws tsis ncaj li qub, thiab tus uas qias neeg, cia nws qias neeg mus. Tus ncaj ncees, ces cia nws ncaj ncees mus, thiab tus dlawb huv, ces cia nws dlawb huv mus. Nyob ntawm Tshwm Sim tshooj 22 nqe 11. Thiab saib nawb, kuv yuav los sai sai no, thiab kuv qhov phaj tshab nyob nrog kuv yuav muab rau txhua tus tib neeg uas ua nws tes dlej num raws li qhov yuav tsum ua. Tshwm Sim tshooj 22 nqe 12. Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus twb tsim tau ib pawg neeg muaj yeej ua ntej txoj kev puas tsuaj lawm, thiab txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim pib ntawm Vajtswv lub tsev tos ua tiav zoo tshaj lawm. Cov lus raug nthuav tawm los ntawm Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus tau tshaj tawm mus rau txhua haiv neeg nyob hauv ntiaj teb lawm, thiab ua rau lub ntiaj teb dleeg dlaws, ua pov thawj tau tias Vajtswv tos kov yeej ntxwg nyoog thiab tos txais lub yeeb koob lawm. Ua raws li no, ces Vajtswv yuav nchuav kev piam sij loj nqis los tso, nqis los thiab pib los txiav txim txhua haiv neeg thiab cov tib neeg. Kev piam sij loj uas yuav los yog Vajtswv txoj kev txiav txim ntawm tiam phem no, thiab yuav los pab cawm tib neeg. Vajtswv siv kev puas tsuaj los quab yuam tib neeg kom nrhiav thiab tshuaj xyuas txoj hau kev tseeb, los nrhiav txoj hauj lwm ntawm tus Cawmseej, los rau ntawm Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, thiab los lees txais nws txoj kev cawm dim. Tooj txhij lub sij hawm ntawm nws kuj siv kev puas tsuaj los tsim kho txhua lub zog phem thiab cov neeg lim hiam uas tawm tsam Vajtswv thiab los xaus ntu phem uas ntxwg nyoog muaj hwj chim no kom tiav hlo. Txog thaum kawg, txhua tus uas tau ntsib thiab pom Vajtswv txoj kev txiav txim thiab raug ntxuav kom dlawb huv lawm, ces thiaj li yuav raug tiv thaiv los ntawm Vajtswv thaum lub sij hawm muaj kev puas tsuaj, thiab raug coj mus rau lub hom phiaj zoo nkauj. Qhov no yog qhov uas tiav hlo Vajtswv txoj hauj lwm ntawm kev txiav txim nyob rau tiam kawg. Tom qab ntawd, nyob rau lub ntiaj teb tshiab, Khetos lub teb chaws mas raug lees paub rau hauv lub ntiaj teb no puv npo. Thaum kawg no los peb saib ib daim yeb yaj dluab nyeem txog Vajtswv cov lus. Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais tias, Zaum no koj puas tau nkag siab txog tias txoj kev txiav txim yog dab tsi thiab qhov tseeb yog dab tsi? Yog tias koj nkag siab ces kuv thov koj kom ua raws li txoj kev txiav txim yam mloog lus hlo. Tsis li ntawd, koj yuav tsis muaj lub cib fim yuav raug qhuas los ntawm Vajtswv, lossis raug nws coj los rau hauv nws lub teb chaws li. Cov neeg uas tsuas lees txais txoj kev txiav txim xwb tab sis tsis muaj hnub yuav raug ntxuav kom dlawb huv, uas yog cov neeg khiav tawm ntawm tes dlej num ntawm txoj kev txiav txim, yuav raug tshem mus thiab tsis lees yuav los ntawm Vajtswv mus ib txhis li. Lawv tej kev txhaum muaj txim ntau heev thiab phem tshaj cov Falixais li lawm, vim lawv tau ntxeev siab rau Vajtswv thiab tawm tsam Vajtswv. Cov neeg no ua heev dlua qhov tsis tsim nyog los ua tes dlej num, yuav tau txais kev rau txim hnyav dlua. Txoj kev rau txim uas yog ntau tshaj, ntev mus li ib txhis, Vajtswv yuav tsis tseg txhua tus neeg ntxeev siab uas txawm tias yav dhau los tau npuab siab los ntawm cov lus tab sis tom qab ho tau ntxeev siab rau nws. Cov neeg xws li cov no yuav tsum tau txais kev ua pauj los ntawm kev rau txim ntawm tus plig, tus ntsuj, thiab lub cev. Qhov no tsis yog ib qho kev qhia meej ntawm txoj kev xav ncaj ncees ntawm Vajtswv los? Nov tsis yog Vajtswv lub ntsiab los txiav txim rau tib neeg thiab qhia tawm txog tib neeg los? Vajtswv pom zoo muab txhua tus uas ua txhua yam kev phem kev qias thaum ncua sij hawm ua txoj kev txiav txim mus rau qhov chaw uas muaj cov ntsuj plig phem, thiab cia cov ntsuj plig phem no ua kom lawv lub cev nqaij puas ntsoog raws li qhov lawv xav tau, thiab cov neeg ntawm lub cev tshwm pob txha tsw lwj ntxiag. Ntawd yog lawv li kev raug ua pauj uas tsim nyog, Vajtswv sau cia tso hauv lawv phau ntawv cev tseg txhua yam kev txiav, txhua yam kev txhaum ntawm cov neeg ntseeg cuav uas tsis muaj siab npuab, cov thwj tim cuav thiab cov neeg ua dlej num cuav. Tom qab ntawd, thaum txog lub sij hawm zoo lawm, nws muab lawv cuam mus rau hauv cov ntsuj plig qias, kom cov ntsuj plig qias no noj lawv lub cev kom tag huv tib si, raws li lawv lub siab nyiam, kom lawv thiaj li tsis los yug dlua tshiab thiab tsis pom qhov kaj ntxiv lawm. Cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus uas ua dlej num pab ib ntus tab sis tsis muaj peev xwm ua lub siab ntev npuab siab mus txog hnub kawg, yog raug suav los ntawm Vajtswv tias yog cov neeg phem. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav poob mus ua ke ntsog rau cov neeg lim hiam thiab mus ua ib feem ntawm lawv cov neeg phem. Thaum kawg Vajtswv yuav rhuav tshem lawv. Vajtswv muab cais rau ib sab thiab tsis quav ntsej txog cov neeg uas ib txwm tsis tau npuab siab rau Khetos lossis yeej tsis tau siv lawv lub dag zog los pab ua ib yam dab tsi li. Thiab txog thaum hloov lub caij nyoog, nws yuav muab lawv rhuav tshem tag nrho txhua tus. Lawv yuav tsis muaj nyob rau lub ntiaj teb mus ntxiv li lawm, haj yam tsis muaj feem nkag mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Cov uas ib txwm yeej tsis muaj lub siab dawb paug rau Vajtswv tab sis raug yuam lam los cuag nws thaum ntsib kev nyuaj siab, raug suav nrog cov neeg uas ua dlej num rau nws cov neeg. Tsuas yog qee pab neeg tsawg tsawg ntawm cov neeg zoo li no thiaj yuav dim xwb, ho feem coob yuav puas tsuaj nrog cov neeg ua dlej num uas tsis ua raws li tus qauv quag li. Thaum kawg Vajtswv yuav coj mus rau hauv nws lub teb chaws tag nrho cov uas muaj lub siab zoo ib yam li Vajtswv cov neeg thiab Vajtswv cov me nyuam, thiab cov uas Vajtswv tau xaiv los ua pov thawj. Lawv yuav yog cov thawj lim ntawm Vajtswv tes dlej num. Cov neeg uas tsis tuaj yeem raug cais tawm hauv pab pawg uas raug teev tseg los ntawm Vajtswv, lawv yuav raug suav nrog cov tsis ntseeg, thiab nej tuaj yeem xam pom yam tseeb tseeb tias lawv tej kev tshwm sim yuav zoo li cas. Kuv twb hais rau nej txhua yam uas kuv yuav tsum hais lawm. Txoj kev uas nej xaiv yeej yog nej txoj kev xaiv nkaus xwb. Yam uas nej yuav tau nkag siab yog li no: Vajtswv tes dlej num yeej tsis tos tus neeg uas tsis tuaj yeem caum cuag nws, thiab txoj kev xav uas ncaj ncees ntawm Vajtswv qhia pom yam tsis muaj kev khuv leej txog ib tug neeg twg kiag li. Cov uas muaj coob kav sawv tau khov kho nyob rau thaum Vajtswv tes hauj lwm ntawm kev txiav txim thiab kev qhuab ntuas nyob rau tiam kawg. Qhov ntawd ces yog nyob rau thaum tes hauj lwm ntawm kev ua kom dawb huv zaum kawg yuav yog cov uas yuav tau nkag mus rau qhov chaw so zaum kawg nyob rau ntawm Vajtswv ib sab. Zoo li ntawd, tag nrho cov uas nkag mus so ces yog cov uas tau khiav dim ntawm Ntxwg Nyoog txoj kev haub ntxias thiab tau raug Vajtswv muab tau tom qab uas mus lim dlhau hauv nws tes hauj lwm ntawm kev ua kom dawb huv zaum kawg lawm. Cov tib neeg no, cov uas thaum kawg raug Vajtswv muab tau, yuav tau nkag mus rau qhov chaw so zaum kawg. Lub hom phiaj tseem ceeb ntawm Vajtswv tes hauj lwm ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim ces yog ntxuav kom tib neeg dlawb huv thiab npaj lawv rau lawv qhov kev sau thaum kawg. Yog tsis muaj kev ntxuav kom dlawb huv, tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav raug cai mus ua tau pab raws li lawv haum lossis nkag mus sau li. Tes hauj lwm no ces yog tib neeg txoj kev nkag mus sau xwb. Tsuas yog Vajtswv tes hauj lwm ntawm kev ua kom dlawb huv no xwb thiaj li yuav ntxuav tau tib neeg tawm ntawm lawv txoj kev tsis ncaj ncees. Thiab tsuas yog nws tes hauj lwm ntawm kev qhuab ntuas thiab kev txiav txim xwb thiaj li yuav coj tau qhov kev kaj los rau tej tseem ntsiab uas tsis mloog lus ntawm noob neej. Yog li ntawd thiaj li cais kiag cov uas yuav raug cawm tau tawm ntawm cov yuav tsis raug cawm tawm, thiab cov uas yuav seem nyob tawm ntawm cov uas yuav tsis seem nyob. Thaum tes hauj lwm no xaus, cov neeg uas pub cia nyob ces sawv dlawg yuav raug ntxuav kom dlawb huv thiab nkag mus rau ib tug yam ntxwv uas siab zog uas lawv yuav tau ib lub neej zoo dlua rau zaum ob. Nyob rau hauv ntiaj teb, muab ua lwm yam lus hais ces lawv yuav pib lawv lub sij hawm ua neej nyob rau txoj kev tau so thiab nyob ua ke nrog Vajtswv. Tom qab uas cov tsis pub nyob tau raug qhuab ntuas thiab txiav txim rau tag lawm, ces qhov uas lawv yog tus neeg zoo li cas tiag ntawd yuav raug muab qhia tshwm tag nrho. Tom qab ntawd ces lawv sawv dlawg yuav raug rhuav tshem tag nrho thiab zoo li ntxwg nyoog yuav tsis tau txais kev rau cai pub kom dim nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Cov tib neeg nyob rau yav tom ntej ces yuav tsis muaj hom neeg nyob no nyob rau hauv ntxiv lawm. Cov neeg zoo li ntawd tsis tsim nyog nkag mus rau hauv dlaim av ntawm qhov chaw so uas zoo tshaj plaws, lossis lawv yeej tsis tsim nyog yuav koom rau hauv lub so uas Vajtswv thiab tib neeg yuav sib faib ntawm, vim lawv yog dlaim phiaj rau kev rau txim thiab yog cov neeg lim hiam tsis ncaj ncees. Lawv twb raug txhiv ib zaug lawm thiab lawv twb raug txiav txim rau thiab qhuab ntuas lawm. Lawv kuj tau ua dlej num rau Vajtswv ib zaug lawm thiab. Txawm li cas los xij, thaum hnub kawg los txog, lawv yeej tseem yuav raug rhuav tshem thiab ua kom puas tsuaj mus, vim lawv txoj kev lim hiam thiab vim lawv txoj kev tsis mloog lus thiab tsis muaj cuab kav raug txhiv dim. Lawv yuav tsis muaj hnub uas yuav tau los rau hauv lub ntiaj teb yav tom ntej ib zaug ntxiv li, thiab yuav tsis tau nyob nrog cov tib neeg yav tom ntej ntxiv lawm. Tag nrho lub hom phiaj ntawm Vajtswv tes hauj lwm loj kawg nkaus ntawm kev rau txim rau cov phem thiab qias, thiab kev muab phaj tshab rau cov neeg, rau cov zoo ces yog muab tag nrho cov tib neeg ntxuav ntxaws ntxaws kom dlawb huv, kom nws thiaj li coj tau ib co tib neeg dlawb huv tiag tiag nkag mus rau qhov chaw so mus ib txhis. Theem no ntawm tes hauj lwm mas yog qhov tseem ceeb tshaj. Nws yog theem kawg ntawm tag nrho nws tes hauj lwm ntawm kev cawm tib neeg.